Lord. He is here in our midst right now. Hallelujah. Tolobi ko Bwana kalo. Hallelujah. Botarano no lelo tamu me apala. We can then sing it tonight. Hallelujah.
kini rakame ya tome ndame ira bali chawa kimi tuna no ni sera o ni singa ndai amoro lo kuli me kimi bengara me kina be kimi na ne me kalo kimi na ne me bagamula kimi na ne me nui kimi na ne me rondo kimi na ne me babalemo ela ka me ira singa ndai sati na sera klo me kimi ke la hotel kimi sei satu ngawe kimi na bos kulo tamundi ndai na klo kimi satu ngalo ni sera o ila wala ni ela tamu na klo na wala ni ela tamu na klo ni abala me mali wana songa
Wabo kami tengah nasi ini dah wabo lawan kamu enak kami benar ini dah. Mana share yang belum haleluya. Kita tentu kan kami tengah haleluya. Sekarang tu kami tengah kalau wabo kami tengah wabo lawan kamu nasi ini dah. Akhirnya may Bill Bailey, akhirnya bikin nanti gua beli may Hewan, singin gua pagkakala akhirnya may Mountain View, may Palo Alto, akhirnya may San Jose, may Campbell. Sa akin daw bagay dito na ni monitoran o chisu, ena singa binali gua. Sa kala ni gua mo biki daw bagay bi Sister Chowana dapat to kay lunggo. Praise the Lord. Praise the Lord. Kung mga kim kita bagay ni balik kalo, ena ni monitoran o chisu, kimi mga boto ni na may bito maniti ko mga andi politiko. Iba boto tiko na nabi ba kalau mata talanga naklo ni bulag yan ni matuwal yan singa binali ko. Sa ni wala mo kita wa kim ni na kiman. Kaya mo na mga sosobero ka na mga sa may tigi tu na bibi na na singa ko wa bulo tiko bibi to may chamani do bulo binaka ba talanga bibi to may Englandi. May barang se wa kasi do ke bulo tal tiko na bibi to ba ka bibi kita na durbo sa tiko may. Kim sa wa bulo tiko bibi ni okay kim may biti. Akhirnya di Australia, di New Zealand, kita terangkan tiga puluh di Amerika, kita sama puluh tiga bikin ni. Namun kalau kita terangkan kasih terangkan itu akan balik lupat. Kita nak lain sok lo tu New Hope baru, namun ini matu balik. Kita puluh tiga bikin ni. Nak balik namun itu yang lain itu mai. Nanti mai bitu aman itu kalau bingkai, nabi singkatam. Nabi masuk itu mana bitu lebih nak keluar. Enak kami dengan sini kuah. Praise the Lord. Usai terangkan boleh tahu kita berbicara tiga warna. Sebenarnya kita matu matu bola mai tal. Praise the Lord. Tertarik doa kepada kita dini. Akhirnya betul matu bola mai tal. Itu kita bagi muni. Ada sini kuah dan boleh turun Yesus. Nak boleh menal benar. Nak boleh berkawai. Nak boleh terangkan ayat dini. Kerana salah itu. Nak kau bertai Yesus Kristus. Saya boleh tahu kita bagi betul mat sere. Ada sini kau pasal soal kita teman ada sini lain. Haleluya. Tu bulu-bulu menakiko. Enak kami menang kuah. Sebenarnya kami akan dibikin dan sering belum kami akan dibagi. Nomor dengan nama Tuhan nomor isul na tabulian. Praise the Lord. Pasal sotang mengenai keluh. Haleluya. Untuk isul na tabulian di hati tiga. Dalam itu sulikin dan kami menjadi kuah. Saya boleh tahu nanti masuk-masuk nak baru buka. Terus kalau masuk-masuk dan baru buka go. Batal lagi lebih singa nonton na Mission Sunday. Bulan minggu nak baru tertengah nonton Mission Sunday. Doran raud doran len sok lotu yang sangat itu mami buat itu kalau kos peli Yesus Kristus yang singa menjadi kuat. Sebenarnya malah tu mental kalau kira Sister Chowana memang benar kita.
Masusutang na nakalo. Ni muna nata. Oya unenda kuchowana mara mnikadau awasi lukombe. Wana wali wana turanga ni kuteumeke Amerika. Tuna kau betul kuna tangan ko. Oya wacha me papa mingini. Oya awali nilotimi kalpitan Istanbul. Awali ni mata 7. Ambiti 79 awali papa mingini. Dalawa talento na banua. Ito na parang wala naturang natin na mata lulu mata buwan. Nawatin ko hisa Lutheran church member at may papunugin. They've got the United Church and the Lutheran Church. Yeah. Kaya nila tumalili na CNF may Papua New Guinea. Nawatin ko luturang malila. I want to go back to my church, Lutheran Church. You want to come with me? If not, you stay there. But I decided to follow my husband. So, I'll go to the Lutheran Church in Papua New Guinea. To tell you the truth, I stopped going to church 2 years ago. This is my first Sunday after 2 years away from church. I've been in Papua New Guinea for 38 years. I was such a Papua New Guinea go. Or I'm going to Makumbu. Here. And I'm going to live in a baby in the back in a baby gomi. And I said, Guru Guru America. And I'm going to live. Hallelujah. Orang ikilah dalam turang tu kim menambo kim ikilah mana na tumu tumu. Dalam turang tu kiri balang pun menambo apa buku mati. Do boleh baca kamal na mana lewat. Mana mau praise the Lord. Masa saudara tu anak pun sini dai. Usah tali turu pada dia sini go. Sasur satu dia tal kasih. Bulu bilang hati kau mana pun tu memikirkan na posisi keluar bila bilang kali so. Elak kami bilang di sini. Masa saudara mengenal keluar. Na boleh guna tukar ni kalau ya, emani ni memang semena rakal mata kimi boleh usah ni kalau, emani walau mungkin ada nama tersele, jenggo merani seolah ser madani, haleluya, betul salah ser madani nama tersele. Amen. Hallelujah. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know, yes I know, He holds the future, and life is worth the living just because He lives.
Amen. Dota kita nak masuk sau. Kalau boleh baca telanga kina, kalau kita juga nak kabri kuah, tu dah kita alam dengan dan sere, berin dalam orang juga nak bos niklo nak kabri sini. Dah dalam tu nak lupa nak kalau hallelujah. Kalau itu kita kena. Amen. God is with us. He does not leave us. He does not forsake us. He does not leave His people. Those are the promises that we believe. Amen. And God is for sure without doubt in this place. Amen. When we offer our praise, God inhabits the praise of His people. We need to, amen, release the praise of God. Amen. Into the heavenlies. And God, hallelujah, will come and, amen, dwell in heaven. Amen. And I'm going to be the choir. Another, make the life another circle. No, they're not going to make it a choir. Come to what to make it a kite to one of them. Make Takami Kenda. Now get them a reach out and a breakthrough. Get them on the pool of Andrew and a country singing and die. I'm going to get them in the television. Love their long, love my Babula. I'm going to worship the Lord. We all my
for your presence that is here in this place, oh God. Thank you for your people. Thank you for those that are listening. Hallelujah. That they will be blessed of you, Heavenly Father, that you will come to them, speak to them, change them and transform them. Hallelujah. We are worshipers in your presence, oh God. We desire your presence. We desire you, oh God, and we declare that we are in the glory. Hallelujah. We declare your glory. Hallelujah. In this place. Amen. In this place of worship, no wonder
Amen. Hallelujah. No ndo mulang itu kina. Ai liu ni lotu mai biti. Sons of God. Tau tala. Gasi bilu tagi tau tala. Bitadili. Sen ndo na bisa ni lotu. E bunga mas ni tindro ni dua. Murid tarab na wili bola kambu. Bagi na beno church. Murid tarab sara na ndo lotu. Enda na mai lotu do ba tu kina wate ke tu na be first feature teni tal chico ni tal tala ngase Aquila ngai lotu na bakasanga na raka ke ba ni san mani bakasanga to wale yes sendo na ni le sara na ja hallelujah amen yeah praise the Lord. Yang menikah pun sama Tuhan dia lengamen dia mai borotang. Menta mai tigo ena lotu. Kembali baku sukusa na mataka kabar ka haleluya. Lawa tigo mai na lotu. Emani tu na lotu. Ena dai bora na kawi na kana. Ya walinga tali tungamai. Ya usana tu gimni na walinga. Tauro sa tungamai na linga. Amen. Dona amen. Bigana iyo. Hallelujah. Tau mani ngam, tau mani tanga, tau kal ngam na mabaus. Amen. Ngam mo lewa ngana kamu mai su. Amen. Amen. Balatana nonda. Lotu na maga mengo. Oi solo sa ucu lotu na bula ngo. Amen. Ina masolo chumai na taraksa. Wong abi kende bida bula meta sa to bani na. Tawasi ni bagi haleluya kakun lu ngana toso mas li wala bu galang mai emeni mas na lito madana sintamu law telanga mai kina praise the Lord amen haleluya ko kan waktu weekend na ba kusumai enangon ni lotu eron da mai tiko na keluar dari tunga mai na lo ai dikena tunga mai ke bagawo o pamben tunga mai yo haleluya gai enang gai bisu na keluar level ngani nomu nomu karamara sena level ni nomu ba sangare ko mai amen ke bakata na tamata mbogo ya o patimio hallelujah na kadero na turano chisu amen ena tuno no turano hallelujah ena nomu bula amen ena lotu ena mago mego amen dran sera manda non leso let's look at our text amen redo tuno no me voltava na efesor ke na waseva edra tiri buili kana tikina Rosul Loba, kapatid sa uyo, tinawasa ni Bolong mo. Ako tiyo may na ipunong mo, meron yung turing amay, kaya na serious na sa abogado tiyo may baleta na maagawa na iliwan na may taratyok kina, may baleta na may makalumat taki bayalo, kwa sila weekend na yung tamo ni crew. Kanda na tarasar na lesson ni Bola, matakilakyan ipunaw, kau bukan bau terlebu, ni na bebu ke kanda, bebu kan dia tagi kanda, bebu waktu tagi kanda, na bukan ni nol bosa. Let's look at our text. Efeson kena masih va, rusna buluka va, kina, umur kina tol sebul berua, na wasni bol tol tol buat. Sana ni boleh bol tahu. You need to have a Bible. You need to look at your Bible. Amen. Efeso, praise the Lord. Muni bagai sulu, era no muni tomo sadaka me viuzi kene klo, ene elo undolu, kene elo sama. Rosa bulgalima. Eda sampai kasi na tomo Rosa bulgalima, na butikin na balata na tomo makau. Sa rotamanda na lasu-lasu. Gora ke orang jauh ko tumu be do busot sa. Do beli toro di luar orang jauh takan bu bete sa mga hit serngai ni.
Sarau tamanda ke bra tu na ka mai lo nanda ina ye. Sarau tamanda na lasu. O ke muni atu a no muni bosa dina sara e na ke muni maliwa. E no po na ke maliwa mo. Me no kina na vimu sakindina. This is the body of Christ. Me io na io. Muni busa tu sara na ke muni maliwa na kanda maliwa. Balata ni da vei tigni a mata ke na ni kerso na tu mo ko pole ke no ke ta wala ndu chuma na yango yango mai kersto olina me bosa na bi mata me bosa donu na but ke ba se ni bosa donu e na mo mata e na no mo bosa las e no mai pala na ki no da ni al tabu ko e da ka tu na al tabu na ke da maliwa ke maka oni sa thunu e me kaku ni baka vui balabala me kemni ni kaku ni thunu tiku me zoba ni lagi ndo na singa ni kuasar ni suya ndona ngauna le zakataka kina na teboro. Do not give an inch or a foot to the devil. Do not give room to the devil inside the church. Do not give room to the devil in your life. And around the tiko taka na mumula teboro. And around the tiko taka na wali loku so loku teboro. The devil is real. Yes. Araya. Oiro era mutako tiko. Merasa munduka na mbuto mutako. Ia mervanga ngaro zaka nga. Mena ni pula kina wakata kira kabukena tena. Nanda mundamua. Okanda nagara kalu tena na mundataka. Or you can give room to the devil in your life, in your work. Do I have a mutako? Can go on a mushin dina? The consequence is not can tam. Of some bill of tattoo. Do it on the WhatsApp, do it on the Verdaka. Can I on the attitude? Thonu. And only Basika making a devil. Come and take off the social and door. Not making up on the social. See the consequences? No, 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 send it well to bring a took in a car. And a Valaki. No, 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 equal. But let the mirror know. We back to the thing to look in the middle of the war. The Kako di mana tak ada bos show, kanda ubi bawa buat taki. Ia bos bilang merukia, nak kena buat tobe ni tak ada nama mula, mereka kena bikai dengan leba. Kami yang macam mana mau mereka ersal mau dikirim, orang kita mau malu ni ulang. Ni kan Kako di mana rap tak kena yang tamu. Ni kalau ni sama tak kira tak ada tamu kalau mau ni, ni satu kali kamu ni kalau kasar dengar kalau mau ni. Mereka ni mana sini mula mekina, tapi bukan mulai dikro. Kau mereka mula orang percaya kina. Amen. Nang orang tu orang percaya kina, saya orang percaya kina sungguh lo tu. Saya ni tahu kina nang mulai. Saya ni dua kina nang mulai nang mumpu. You will have a redeemed body. We remember tu, how they will have a redeemed body. In the meantime, they are just there with the spirit in their soul. They don't have a heavenly body. But during the rapture, when you told me the matter will kill them, but to what you want in the rapture. When I am too much in the bishop, I'm sorry, if they were here, look where. And I said, they're going to sorry when I'm sorry, that. Ano mo na mamariki na nabiyo ka niyo takinao tao. Niyo mararo tagi mo na tewaro. Uy sabaro tagi tunao tao. When you give food to the devil, uy sabaro tagi tunao tao. Eba chunaya. Niyo masarasuma you giving food to the devil. Lao mo kwa. Ucha samadolas lao mo kwa. Kau kita lah. Usa teman-teman tu. Essa não cai na tua tempo tem outro. Ela será no demônio tu. Ela é oppressed to from the demon because all this while you have been given
But I'm going to do something. It's going to be a sad situation. But what can I say? It's what I'm doing. Okay. Tigana to sunu mlondua. Ni mbiuta tani kere sara. Ya wakati kuna kato do mbiu. Haure tana o me o foto. Ya wakati kato na thulu kena ya va sakua solo na vi karadi. Na vi bostagi balilia. Kena ya vi that kerna. Ia muni velo manina. Ni vina nuni, vi bostoti vai kemuni. Never cast out so to give me the clue that we can store. And the look so much. Father, we want to thank you for this time. Yes. That we are in your house of God. And you are there, oh God, to speak to us. I pray, Father, in Jesus' mighty name, that you nourish us with your word. That you clean us with your word. That you build us up with your word. We treasure your word all the time. You are our true shepherd, and you always take care of your flock. Always nourish the flock. Thank you for your word today. Use me, O God, anoint me. Anoint every ear that is listening in. Amen. Those that are listening in through the live stream, and those that are here today, O God, that they will be blessed with your word. We give you all the praises, Father. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Ni namba ipunau na ramo lotu na kami sine dai kakua ni bara rotaka na rotabu niku. Do not grieve the Holy Spirit of God. Etiko na nonitabi. Etiko na nonitabi. Kina namumula. Namumitabi kina mo. Kina koya. Kina nonitabi. Ka kili. Meloni magayano kakina. Na tuna na tabu. Kina namumula. Kaba kina. Namumula ba sogo le lodo. Utu ni baka sabamo. Ikauchukuma ina nonda lesole kena waseba. Ele tigile tolu. Sanabulu. And do not grieve the Holy Spirit of God, by whom you were sealed for the day of redemption. We have redemption now. Our sins are forgiven. We have redemption, which is the day of rapture. Amen. And another thing continue to go wawatiko. Me agora na sina ya ke odoni na sina ya. Manora ya tabu ni kalo ke na mbola. Romano te ko ya ka ni sina dai. Romano ya kila. Koya. Ko bi na ke na tani manda. Bakasama. Mende ko ni barara tagna. Mende ko ni barara tagna tabu. And another mula brother, ni tuna no me tabi, me da kaba veiko. Tuna no me tabi, me da kaba veiko. Ora konta mai, e rua na tabi na gata leva tabu, kina nanda mula. Ando tua, kaba kina nanda mula vai so lut. Ele tuna no me tabi. Ya konta na mai rua, brother no na, e da rola ibuno kina no, e vai yala na. The Holy Spirit is your helper. The Holy Spirit is your helper. His disciples were there, and he was about to leave his disciples, and this is what he told his disciples. And I will ask the Father, and the Father will give you another helper to be with you forever. Ao na ngai masuri tamandu, e na ngai sile vi kamundo.
o koea e dua tale tolina tino bosa kata tino another helper e dua tale nan dauni menuke o koea na tino wata ke kemba ka tamundu na tigina tigina mito na tumo wili tena mai ke tigina ke sai koea na ero tamu sa va takila nan tina nikro o koea na muto mai dake another helper tigina tigina mito sa ga tukuna kino koea na melata na ero the Holy Spirit, the Spirit of truth. O ito mo te kaya mo sa tama-tama mulai. E dono mi kelaro, e kane mo tabu, mena me kaya mo te kaya kwa na helta. We need to know the person of the Holy Spirit. Amen. O kaya mo te mo te kaya. Kasa mo te tu sera kina mo, me kaya kane mo tabu. Amen. Komura, which is can be saying that they so lot, but they can't. A second is going to choir, they do not, the world does not receive the Holy Spirit. Period. I'm telling you, a tomato loto, or a table loto, a second you don't lie, or choir, a second is going to choir. She loved the kingdom of Mura, a second and made choir hour. E se non terani che lei qua. Io come te chiamo? Non devo mandare che lei qua. Casa non masso nelle carne dai. Ni mo uno to ci ko ne orta. Au sama yu iste ko ci bi ke muni. Uni bi ke pa te qua. Iko era ni to suda che non mo bi ke. Ma te che tu la. E ti una cane mai da capa che non mo. Amen. Kau sama kaji pada kami sini dah. Endo nona tabi le. Haleluya. Memai ukei kana. Eba kata kali orang tamu. Ikea kana terang kisu. O dua tali na daun ni bebuke. Another helper. Kali bala the work of the Holy Spirit will take and continue the role of Jesus in the life of Jesus' disciples. Saat itu, saat mereka bercukup pada berkata, mereka bercukup turun cisu, turun salahku. Itu mereka berkata kia, orang telah terlemai, memetoma mereka kau mereka bercukup berkemdu. Therefore, the Holy Spirit is another helper. Kerana orang dewa kau turun another of the same kind as Jesus had been to them. Another of the same kind. Secondly, another kind. Another of the same kind. Amen. Hallelujah. La homa de quando tengo una persona helper, mana persona kit mana para kit. Ka tasa de kama ina persona para kit, e vida ta na persona ni roma na ta roma. E bossa momona. Na persona para kit, kama anda tekna na counselor, wanda ta helper, but that is not sufficient enough to describe who the Holy Spirit is to the believers. Para kita masuk kini lo, para kita means advisor. Jangan balik kau memang advice lagi, what? Tahu? Encourager. Itu dua lelai. Exhorter, comforter, intercessor, teacher, advocate, strengthener, standby, revealer of truth, empower, to be an empowerer. And a catoloco, and maybe the camera, and the camera of Kiramula. Yamu Kirachiko, over Madame Tamana Shaw, over Madame Tatumo, Hello, never looking at her. Bless the Bible. In one of the water, talking of Talam Sana, I never on my Tua. When of Sapina House, of question by Turana Tamu, Mila Madame. Of course, I believe to my one. But they're around. O tau tatu, katu do ko be ta ka kina no mula, se na wala no mula, na mula ni so ni no tumo. E da ba tumo, be to ni da ba ra ta tu na ta ko wi. We have been hurting, we have been making, we have been creating the Holy Spirit. The Semani, Biayama,
sitting with the car. Hallelujah. Me wa takla ki no le ke na ko ni klo. Na no lo ni klo. Na never ni klo. Na no. O kele na mai limit te ko tu. Tu ro su ki ro ko ya. Me ka ni ba dora. Era casa ya tu le so so le no tu se kwa. Hallelujah. Sai na do le na lo tu prendi ko. E se ni me ki le te ke te ke ni lo tu prendi ko. And the way I come to me, I can the kind of level. Amen. Shall to so that hallelujah. Now, someone advocate is the one who represents or pleads the case of another. Okoy may magtagiko, kwatalan may plita na kisme maletigo. Ramawalu muslim ono. Kami kini mo tayo sinikad kasama sila ikadala tayo and abutu mo esang ni dabuti ngawa because he's an advocate. He pleads our case to heaven through prayers. You think he's going to pray for us? No. He said by the way we conduct our lives, we will not uphold his cause if we continue to grieve the Holy Spirit. Quelqu'un with the comforter, non salva kina, or to sananawa, consoles us in our sorrows and gives us victory and strength over our soul. Questo che noi dobbiamo dire weekend, e non andare a rawa, o quando si vede che non andava a caucao, me do who come down kina, our sorrows. It's more than that. He gives us strength and victory. Someone who knows that to run. Because the Holy Spirit has not only consoled their soul, He gives them strength and victory over the souls. Hallelujah. Okay, we become sad when He passed away. So no, and the Sahara to man. Charlie says, "Pero we tell them to do the Lord." Allah na Santa Cruz. Only what to do with the Bala. A play na dormo do me dar ticket Santa. Pero vai manter na tina. O Sahara to man. Kasi dia dah ada. O Sahara sini dia dah ada. O Sahara itu ni o Sahara homeless. Belakang orang. Dan hartam. Kalau mau kena bukan. Mau ni nunda lara. Hallelujah. Why the weekend gives us strength and power to overcome the souls, so that you can live. Amen. Tudo que está ali no cativeiro, não na satu sama tena no forro, sa sen bersang au tempo, sa linguata no qua. Hallelujah. Kato dosa, sa la mo sa mendra. Cada cara na cara weekend le alta. Ora non da mus. Sa tu qua. Hallelujah. Ta sa que ni bale boca ku ni bo rote ko chico. And comfort. Helper. I want to teach you now. Liberal translation. Helper. Tell me who can get the son of the moon. Okay, more to the wicked. A chigonaka or the cabo, she is the cabinet. Okay, and we will keep Mona, or she will not come in a cabinet. You see what bayu ke kamu doon ang daw seri bayu ke kamu doon ang daw ngiri bayu ke kana na mulwa na sama tama ko sukina kwa he's there to help us. We have that help. It is available. Amen. Metaba mari ngeta na biyo kare mo tei kwa na mo toma no kwa le bro ka usa ta tu sa sera tu dira you want never get an out of the exhorter. Don't carry on the exhorter, persuader. Without the persuasion of the Holy Spirit, no preaching could succeed. Without the exhorter, without the persuasion of the Holy Spirit. And we will to the words, now and mood. Where the convicted Kemuni. Where the was in the Kemuni. Hallelujah. Amen. The preaching without the work of the Holy Spirit is dead. Dead preaching.
is what is happening in so many churches today. Hallelujah. The preaching is dead because they don't have the exhorter to persuade people, to convict people. Amen. Hallelujah. You the mutu chibaya, bo the mutu mo, but the mutu kabe weekend. Ukakuri marana tanam tamu. The tingore la mamu, but the tubata kina nana dada kina netani. Mama ida kaba kina numbula, me rao kina moiko, mumbula ganga, rao kina moiko mumbula vumuai, rao kina moiko motomate yanga, rao kina moiko mumbula kambasi kina ne bala mumbula wakadisto. That's why, hallelujah, ke dura kama zakawa, lo amaru takna, tura na yalta, ne vesina mumbula. Kene kero ni tabe ne bazaro kwa. And another restaurant the mutu chukina. Never tabu. Ever de taka. Nanomu bambulai. Never tabu de taka nanomu bambulai. Se one day nanomu bambulai. Never tabu e manjena tiko tu. Me a vom man singing nanomu bambulai. Kera yale never tabu. And nanomu bambulai se man rapcha. We go on the mutu. When you don't have the Holy Spirit inside of you, living with you, you will miss out the rapture. Some people have to do what are going to be in tribulation for 7 years. Dua, we're going to turn on. Can you will hold back. We're going to run on Mula. They said, no, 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 kina. Go no, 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 kina. Amen. Go no, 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 kina. Go no, kina, no. Help me, kapuri warota, never come no more. The Soviet Union sa, rarawa, tu kami utang bedo no no never come. Never no more we should take kina. The kato do be bela no problem kan. The situation can change. We will not feel touched by war. The sakere bulondo no. Satu na matrika tu turane utabu. Me kawa tani me no bulo. Me miuti utuma. Abaga sa transala no ila ni bet. Akaba ya no na matin tu shwe. Sakaba no ikafote. Saheli me no serao. The glory has departed. Me put to the Lord the carabishida. The kaku ila muteleko ikafote. Saheli me utamo. Saheli posture na bulo. Saheli kono no me and the sound of Tua, the time, you go. I'll come in and come and see the night. Come on, the Pala, come on, the woman and the woman. I want to do oh, go get the Muna. You're going to get the Muna. You make a decision. You make a choice right now. Amen. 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 Oh, will you come to the weekend? You do not bring sorrow to God's Holy Spirit by the way you live. But you remember, He has identified you as His own, guaranteeing that you will be saved on the day of redemption. And the Buddha you can remember that can you tie if I attack you kill the two you go sad no na klo Buku kaya boy okay ni matay kaya ba attack you kill the two no na klo no the tikina that's for your benefit and balitico na klo tu ba mala ni kila tu no ese dia sa ko baliti sa kanal ta bitiko ya bitiko dia tahu kina lumumura en balitico mo kilaki no iko no na klo Roma kina wase walu tikina tinono Roma kina wase walu tikina tinono habe kina lelu tamu samai no e mais isema kina elonga he joins with our spirit kanga tukuna riko lumiko that's for your benefit we will want you to do that now lumiko you need to know
benefit of God the Father or Jesus the Son. But but for your benefit, that's why you are in well. You are the vessel that contains the Holy Spirit. Can the Holy Spirit live? Yes. There's a possibility. There's every possibility for him to depart. That's why to the children, do not grieve the Holy Spirit. Do not make him sad. For your benefit. It's a guarantee. Everything is cool. Everything is cool. Hallelujah. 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 On the second of bango. Salah dari sosa Aisha. Brother tu orang ramai. Ucap betul bukan sultan. Somebody lang tali. Hallelujah. On the other man. On the Nakai man. Sasena. Ipinakati pada kau yang tahu. Mekomti bukan. Mebisu kita. Hallelujah. Mencuri have a war. Hallelujah. Pulau lagi. Kita tak kau kena mada. Kena kurang mada. Have a miracle ya. Don't do something. Second non è un umano e ne cammini in dai. Italia ora vedi mai banilo. Sa parla todo banilo. Vai mai tani. Tani tipo hallelujah. Hallelujah. O sa la to e con la buona. Hallelujah. Mo la metti nel terminale. Hallelujah. Robert che non si è avuto di nono. Nel caso sa sematico è chi ne londa. En de baga dini taki ni de sa mu ni ko. Amen. Semati ki ne londa. Ya ta ba mandi tertanani. Andam sa ba mbola le sina. Ne le sto ma ki le tura ngo hallelujah. Le ba dini ko ni ko ni sa wena. Karani ba kasa ba lekana. Mazaba. And do ba ta na ta. What will grieve the Holy Spirit? O se ke ne bidana mani karani ba kasa mo. Hallelujah. The trauma that was grief, say make shed. The grief can be one day to cause sorrow, to cause pain, to cause distress. It encompasses both physical and emotional pain. You don't tell them that anybody grief. Can remember only persons can feel these things. La tamatanga and the warawatake. My conclusion is that the Holy Spirit is a divine person. Because only persons can feel those sorrows, feel those pain of distress. Only persons. But because we can grieve the Holy Spirit, according to Paul the Apostle, therefore the Holy Spirit is a divine person who lives with you. Amen. Where tamatavaklo. There was a lot of Marata Kavatoma than I said, there was also a ton, taking a tini. I'll come to my door, Meron in the Kilakila, none of our Rota with a Bela at Makawa, Kandeta Samaya, or Polo Shema taking a Bela at Tibo. And then I said, there was also a ton taking a tini, who don't do together, the tini will tumble. Yakuina era twendenga kama rotaka na mama yatabu kasabu kilo kwa menano bela kasabu wala keira kokwa wewe Israeli na kaya yao meiro era twendende bwana tu yo twendende bwana tu hakina waisia kemuni ulisaba na rotaka na yatabu kasanga yao sanga ibuki tali ko. Instead of God being their God and their friend, God became their enemy.
Instead of God being their friend for them, God was against them. Mataro. Mataro na tamu. Kasaba mai na mai tino tuliko. Niko sa kamata ba mulai. Seri tamata lo tutulo. Let me repeat this. Seri tamata tolo e vale e vai tino ba na tamata ba mulai na. Lama mai tamu. Kama tiko mai tiko. Dua ene kan sini dai. Mataro manda ene ba taka. Since he is the Holy Spirit, he is grieved by unholiness. Now that's by a Holy Spirit of God. Everything that is unholy in your life grieves the Holy Spirit. Kebakai ekakase e anhuli no ekakase chigo sana you causing pain to the Holy Spirit. Don't tell him, since he is the one Spirit, hallelujah, since he is the one Spirit, this unity will also cause grief. It was a fashionable title. The church speaks. Confessional. Hallelujah. I don't think so. Anything that causes this unity to the body grieves the Holy Spirit. You are not satisfied with the leadership. Just leave the school. Why the cause? Why you want to ruffle the feathers? Because when you ruffle the feathers, you bring disunity. Yes, who is greater? The divine person of the Holy Spirit. Don't tell me off the cuff now we can. Don't tell me come because he is the Spirit of truth. And I would come, you are grieving the Holy Spirit. Amen. Because he is the Spirit of truth. Anything untruth that is taught and preached, that is shared to the people, hallelujah, it grieves. It grieves the Holy Spirit. Anything that is unholy, anything that causes disunity, anything that is contrary to the truth, that is there in the Word, for sure without doubt, grieves the Holy Spirit. Kitaka kigo ina tama mulai and raising every sin that is committed, that you commit every day, grieves the Holy Spirit. Maneno lesoni au na wasiamini na kina na ibora kwa ibora tukina. Mendele domanda e videre wasiwasi ni bora kada mutu chiko polo na ndele sori kama rota na utamu ina muno ndo wale sori kina e matende wasiwasi na boss the speech na boss ma efeso tigide rusi ulgali kina tigide rusi ulgali wa e na mutu kina mbele na bossa kama kina tigide rusi ulgali ma sa rota manda na lasu Oi kemu ya dua, endo dole muli posendina sala, ene kemu ni mole obreta, ni sabi tinya wata, kena ni Kristo. Na lasu, why is a step into the vitals of the body of Christ.
Iniredio man. Kemuningo na yung Kristo tubo. Sa nila kumayo. Kasi. Okay. Kalau mau orang itu main dengan rumah. Macam apa coba di sini. Allah suya. Kalau mau kontak sama lagi. Lagi sih setiap. Kita main semua. Yang itu, tapi langsung tu kita tahu. Yang Kristo. Usah. Fokus. Mau membuat kita. Nah, Tuhan kau tahu kau cuma tangan dia. Wih kau gay, sele lah. Tangan yang tahu. Orang lu mana? Kau yang tengok kita tahu. Ucap sampai di sini tu tak. Orang televisi. Sampai di tu tak kita kita langsung. Sampai walking away. Langsung. Sampai di suara dalam Kristus. The Holy Spirit cuma tangan. Strengthen the body with the eye. Well, kalau tu, saya berjumpa sama kita. And we do that. God betul kita. So you are working in contrary to the work of the Holy Spirit. Sampai rawat tinggi kucuna. Mengarang mendengar mereka Malaysia. Kalau nak bikin dia. God is not for them. God is. I always say, Jesus knows how to defend himself, his body. He does not contrary to what the Holy Spirit wants to do in the body of Christ. Go with the flow. Smile. Okay. Now, fellowship in the body is built on trust. Trust is built on truth. Now, we talk it's built on trust. We go on it's built on trust. Fellowship. It's built on trust. Trust is built on truth. No bosan tidak. O sana ni trust kami trust kita. So okay na ko to minanong ba. Bosan ni mga bang. Oh. Padahal sinitang na itsura ka. Anong dila? Tara na itsura ka. Puno mo na rin, puno mo na mati. Kinakaroon mo na kinakaroon. Bosan din na. Isa ang ginawa, sista mo, softer side. Ang meron mo yan, ang sila mo yan. Wala. Sa sama chikuwi ko, may trusting mo hindi na. Amen? Even if you call again to apologize, then you cannot make it. Can we do that? Yes. Amen? Can we do that? Can the church do that? Amen. Therefore, falsehood undermines fellowship. Ini rusa berkali orang kata bos. Ini sama dua tolo. Wajib kita naya kita tali tengah. Rusa berkali wa. Di kampung di bawah tak mungkin bos so. Kanda ubiro apa taki. Ena bos bina na bukia. Na kena motor na kita kena nambula. Na kena bika. Ena nambeba. Kami yang tengah wa. Wira sana mo kemuni. Moga malau termada. Nakakachik mo. Tingnan mo sila mula liwa. Ikakunilata na ni Mosa iso. Kanda uwi baka motor mo. Do not use evil words. Na bosa kwa ila make na evil. E na bosa kwa ila make na bosa makiriki. Na Sapros. S-A-P-R-O-S. Sapros. Akene balabale. Rotten peace. C'est rotten fruit. Isama ya mutike. Kene balbala na mosi ko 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 ni mo motaki. It's
Rod. Lang mo na po siya. Rod and feet. Rod and food. Iso na ito rin doon na. Doon na. Wala ikaw lupa. Okay, bili ka kina doon na. Wana po sambil. Makanan. Wana ba umabotak sa nga kina. Natural. Sa nga kina naman ako. We do not use rod and feet. Come. And it's so lulu. Tamu. Tapos na mga muta-muta. Tapos na nga nabito. Tapos na nila Romaniko. Era makilawi na lolong. They feel the grace. Era mo sa tala mo ito. Kasi ang manunduto na mga nilumubos. Yan ko chuko yung lupat. O baka sa mga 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 gusto na natin o sangka ko sa nga ng bukos. Dalawa lang mga pagkakahirap ito ko kaya. Sa awa ng mga o sa kita ka. O sa rektunan na. Natura nga. Hindi ko tula. Buka ko na yung dito na nakakaya. Wait, what the way? When I don't not know his personal life. Yes. Amen? Alam mo, you do not speak about talk. It hurts people. Only those that be. Ito nabosa. Kung nabosa mo, nabosa tangon, nabosa nga ni Klo. Nabosa nga ni Klo. O pagkasagutan doon na chiw kwa, beso kwa karuni balo leo. O tono chiw may nakene, talmo. O, nene to yung mga buto nena. Yung wala kaya ka buto kwa. Sabi nung nagtabo kami itong beso kwa, merasa walang tinanamati. Sabi itong nakama kwa, his words were primary means of ministry. Kwa na bosa na, iba natin ko na minister kina. Amen. Still his words were deeds. Nanonobosta nila, itakataka. God has put his word in our mouth, in order that we may communicate it to others. Isilimika na nabos ni Klo, na Klo, kinausunda, meron communicate takikina, may hira na tamata. Communicate to others with the word of God. Otia, sabi kakwa, the Christian needs another Christian who speak God's word to him. He needs that friend again and again and again. Ayaw mo na tamataloto. Aw mandela nga wayaw. Ito na tamataloto. Kung may bosta nga wayaw, na boss niyo ng Klo. Hallelujah. May tarayo lagi. May wayaw lang natin ka. I need that friend. Every day. We need one another. Uy, kung di matalayo walang giliwan nyo. I know that. Ano tawag lang mo siya po? Let me tell you this. Just speak word. Speak words of blessing. Speak word. Kakulang lang sa lupa. Ang mabuo kinukaya, ang nagkilata na namin kinukaya, ang nagkilata siya kumay kinukaya. Sabi ka? O kaya naman nagkakalabat ang kinatura na mayroon tamu. Amen. Kinikaruan ni Bala-Bala. Kaya kaching mo ako pula. Not only our words. We see with our words our temper. Naipakaraw niya ako. Utara mo ito tuloy kita. Tinerus ng murmono. Kabang mo na dhulu. Kakuha ni Bala. Kakuha ni dhulu. Mo iparang laki na. Kakuha ni dhulu. Tipo may dhulu. Ni sana yung nung naman din singa. Amen. Yeah. Non the temper. Naipakaraw niya ako. Baga mo naipakaraw niya ako. E naranaw kina niya ang tamu. So sabi ako. Dhulu. Sarto meron tayo may palit na. Kaya lang yung bago, ito sa harap tayo kaya. Malata, magtubo, nagtiyapa. Okay, ito kayo din kayo na nagdulo. Nagkakamit na ako, kontrota ka naman nagtiyapa. Ha? Sabado? Kaya ka, ayaw sa nagtulutsukan, nabi mo na ito, tumawa ko na itutubo. Siya mo na, narawala ko sa nagkakatay. But I can't get around it. Somebody don't want to walk, or somebody don't want to walk. And or she got to go rain and a rain. But you want to walk because I need to control my camera. Siapa? Katakan mereka yang berada tuan. Rasul, kita terus menuntua. Kamu ni bidu tadi kita sara, lewat kata-kata.
Limbito tani na dulu. Limbito tani na yamava. Hallelujah. Amen. Sakuso na bikaragi. Salah. Orang ni bos pun bolu pak. Itu sabi karagi ngamai. Hey, kudu tanam tak. Kau nama Kristo. Kau nama yang berterjemah. I know you have every right to say whatever, but kada sa matatalog. Kada sa tubig kada na balak-balak. Kada sa lewa. We have self-control. Amen? The second one, the outburst. Kako na bikaragi. Tapi mo sa tagi baka liya-liya. Kinayang nabigay at kaya nga. Ilimo na ka. End of the Buddha. End of the Buddha too. And another. Self-control tattoo. The uncontrolled temper will cause disruption in the body of Christ. Who is hurt the most? The divine person. Kung magmitara ka na ng tulong, pinatawag tudo ng puto. Sino na ka din kayo lang kaya? O sista ka, sino na kumain kita yung lawa ko. Pagka kaya, siya nga po sa tigwa ng sista, sa may best mo din. Ha? Kung kaya ha? Sa karang sa natin mo pa. Sa set ko na nulog, kung napag mo yan, yan kung kumana kami pa. Sabi, amen. Nahamit tawag, kung magtara ka dyan na mo. Yang nanti macam dahulu, lakini katulong ka, manapalala, tulong juga follow mo may Efeso, ito. Kamu tulong daw puta, sa sigma ng damuta, sa sigma. Ngora sa may sigma kina, sa raya diyo to cuma. It's there in the world. It's not, I'm not making it up. Sa may rest na ano ko eh. But sabi mo, alam mo na background tunga ng buong bulo tunga, they were slaves. Israel itu mau mulai, mana ada jobnya masih ada. Saya kira itu boleh kemudian, nggak duka pun mudah. Boleh bangga. Amen. Haleluya. Kita mau kesana. Belum bangga. Mereka pun mau kota kita. Ini mereka usah. So kita bisa berdoa. Semua saya semua kita sardo mana. Salah ko eh. Sampai kamu haluan. Ini kata-kata yang doon na itu sa kuto. Kilala kayo. Era na wasista. Era na kama. Namunta ka. Umbero chukua ni na. Umbero chukua uko sa subi chukua uko. Ena hawo ni na. Umbero chukua na. Ucha shukuto tolota. Na kakuri mananokina heltam ukoya metiko memeletiko oituko memeletiko ukoya metaraka tunemo Kristo helwe samo detan metikira heltam niko kakuri mananokaka kakuri tunataya tunene tabo hallelujah meri madara kana bimo swaka ni soksona ni lotomo bimo kana kami sini dai sabana na kana dende hallelujah. No mas le kami sini dai, le kakuri dua mi tenda mo, dutu mai, you mai, na ngelo situra, kainan da budi ko. Kakuri mararap kaka, heltam enan dua sina. Siapa? Amen. Kalau mau selalu, control your temper, what dia? Nak ini nombor berapa? Oh, mai di bakal mata teksa. Que o dar artigo ou um ver todo chugando no milagro still vir da luz sa o dar ka awa to meja santo no por no da se indone que tiene dica no solo ni misi de seneca no solo ni offre de seneca o fa da artigo e ora ora te que no o dia era noche Vamos Hallelujah. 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 E posso richiedere colombo la teni, chi le chiede colombo, cavate chi chiede colombo, romani chiede colombo, vi la come tosna che era dua, vi la come tosna che era la vi la come Christ. The Holy Spirit is here
to bring unity into the church, to bring blessing to the church, to bring peace to the church. Hallelujah. To bring new soul to the church. Hallelujah. Are we an obstacle to the work of the Holy Spirit? It is my prayer, hallelujah, that we should not ever be in the way to bring the Holy Spirit, to hinder work of the Holy Spirit. Father, we want to thank you for your word. We want to thank you for your word. Tiba tiga kema me uku kini sera, tiba tiga kema me betura dia to. Kita udah tu sah that individually we are the temple of the Holy Spirit, and collectively, hallelujah, we are also the temple of the Holy Spirit. Holy Spirit, you are here for us, for our benefit, to help us in every way, to be our counselor, to be the one to strengthen us, to be our teacher, to be the revealer of the Lord Jesus Christ to our lives, to build up the body, to save souls, to convict people. Hallelujah. Father, we have sinned against you. We have sinned against you. And on behalf of the church, I want to confess all of our shortcomings, sins, the way we talk in our attitudes, the way we work, the way we conduct ourselves. The Holy Spirit, you are divine. And we have made you safe. So many numerous occasions. Help us today to live holy, Jesus, to speak the truth, to say yes when it is time to say yes, to say no when it is time to say no, to share your word to other people, and to work faithfully and diligently for the work that you have given to us, that you may be glorified. Father, thank you for your word. Thank you for your word. Continue to work in our midst, Holy Spirit. Continue to convict, continue to bless, continue to mold, continue to strengthen, continue to pray. You are our advocate. Help us to pray. Pray for us, Holy Spirit. We welcome you, we welcome you, we welcome you. We say welcome, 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 Holy Spirit in our midst. You are always welcome to take residence in our daily lives and in our lives, O Lord. Abide with us, Spirit. We pray in Jesus' mighty name. Thank you for your witness. Thank you for the unction. Thank you for the urging. Thank you for your voice. Thank you for the direction. We surrender to you, Holy Spirit. We surrender, we surrender, we surrender. Thank you for the blood of Jesus. Let us cleanse ourselves of today. Today is a new beginning for this church. Today is a new beginning for our walk with you, O God. We have fallen short of your glory, and we ask for your forgiveness today. Bless the listeners that are listening in, O God. Father, lead and direct their life, O God. Help them. Dear Holy Spirit, we pray. Father, we give you the praise. In Jesus' mighty name we pray. To the Lord, the care of the camera, see the light, you may stand. Our Lord, the so we can let go of their readiness that we have to work on. I'm not exempted from preaching today. I have to conduct myself well. I have to control my temper. You have also to control your temper. Hallelujah. Come and take some time. Come and take some wine. Talk to
There's no living person, no living believer that has not grieved the Holy Spirit the way you live. Only if you are perfect. All I know, there's only one perfect person, and that is the Lord Jesus Christ. He was sinless. He was sinless. He was sinless. Everybody else, somehow, one way or another, through our conduct, through our speech, through our temper, we have grieved the Holy Spirit. And that calls for repentance and forgiveness before the Lord. Au saguara rau te ke muli. E na bunga na ngaina. E na bunga na mukula. Uli bosa da buta. E bunga rau ni logo. Numbula ni maluai. Au saguara ke ni ke muli. Kau saguara rau te ke muli. Au samai tatao. Bika. Binaka. Puni da kaba. Kina nongo mula, kaba kina nongo mata mubale, kaba kina songo le minuto. Au sakerene nai, muni bosotiao, ni mokoda, nongo ibarbalda, basa sabati kiao, bosa saba, ena rantura. Au sabang bimina kina kemule, kiao, ne binono tundo. We have a clean slate. There is a fresh path. There is a fresh path. You can start afresh today. You are starting afresh. God, no, what's the money? What's the money? What's the team? What's the money down there? Something God on the two on the boss. Yes, Lord. They go around here, Lord. God will remember the car owner. God will not do it. Hallelujah. Sintara sala kele tendira. Meta pilo mane meta pilo soti. Blete meroni. Bukiki agara dia utama kana mali. Kaba tu sele amu sele soti. Era tu na maboa. Ni tatao ni agara dia utama. Hallelujah. Kamuni muni soti amai. Eu sabo sit kamuni. Ana sabe soti. Hallelujah. Kamuni sakta bana la la. Kamuni sakta la. Eu sakta la.
We are not perfect, Lord. We fall short of your glory. But we thank you for the grace. We thank you for the mercy. We now want to be alone. Now want to be alone. We may possibly be man. Kurang bawa kita nak keluar santo ni tiga bubu wiki mami. Bagai yang tentu bagai bubu ada bagai sumber. Iki menanggarau nak kaki menut kuna nak keluar. Iki menanggarau nak baru dia lo iki mami. Iki menatang bakau ko, bagi mutamatan di nasara ni mami keluar. Bagi mutamatan ni iki penuhi taki. Bagai wiki mami. Iki bawa ni nak iki mami nasi kami nak tindai. Kimi bawa ni berada di desa Osot di Mami. Kimi bawa ni berada di desa Wili Mami kimi belum beli. Turang berada awalnya berpuluh tahun muda kimi lo tahu kena nak keluar. Kimi sama mau tak keluar kimi lo sesama. Kimi saya lo tak kimi Mami kimi boleh bagi semua lo. Kimi lo saya ni mau musim ni lo boleh lo tahu. Kimi Osot di Mami nak keluar. Kimi Osot di Mami nak keluar. Ini awalnya besar na awal
Kim sabwa mo ni na tiki mo ni. Bila wala mo ni sa mata ni okani. Bila wala mo ni sa mata ni wale. Bila wala mo ni mata uzo ta na so ten no ni na klo. Kim sabwa mo ni na tiki mo ni na klo. Bora mo ke basuka. Ina no ni wale na klo. Kim sabwa mo ni na tiki mo ni. Na wala mo ni metale mi ki ma ni awu na klo. Turang baru bikin na wala ni turang na mulo di kim na wala ni kim. Kim sangan na mulo ni bita maglo lo mana klo. Ni baru roy ni wala no ni bita mag ni ba kau ti na klo. Ela lo ni baru lo mana klo ni mo sulu ni kim ma na sulu. Kil na ko kila ni ni bikin ni kim sangan be bi. Ina ba la nganga na ma la sa ti mo te ki ma be. Kim sa ba tu sa klo we will be victorious. Because of you who will be leading us, will be directing our path and will take control of our lives. Turang mina wali usar na wo mina ko. Kemsa na ro na klo muni ro kobi. Muni mosto bila ataki. Muni wala ngi na ne me klo. Chisu na ne me turang mina ka. Ne me bambula. Dina dawlo Dondo. Masuk ke bawah ni kalau sana ya bala kim ni malu. Doktor malu ni kan abe kim ni